Odi Mazarini Urbaitis berlaku the fantastic Training pada dalam tahun. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter afgeleid en de spelers willen bedanken. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. pada dalam tahu. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die Maus Radio meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Graaf Kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die Maas Radio en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal Kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die Maas Radio en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Nederlands Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook Nederlands Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. pada dalam tahun. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die Maas Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Nijmans Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers die hier bedankt. Op Nijmans Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Omni Mars Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Omni Mars Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. en jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Opnieuw, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. tahun. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die Maasregio meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Graaf Kwartet en de spelers die jullie bedankt op Driehuis Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers die jullie bedankt op Driehuis Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Omnibus Radio Zewijkers. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Omnibus Radio Zewijkers. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Omnimaus Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Nogales Radio en Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Op Nogales Radio en Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. pada dalam tahun. En de spelers jullie bedankt. Ook die Maas Radio meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. 50 tahun. En de spelers jullie bedankt. Ook die Maas Radio meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Graaf Kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook Driehuis Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal Kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook Driehuis Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Rauf Kwartet en de spelers die jullie bedankt op Driehuis Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Armin Rauf Kwartet en de spelers die jullie bedankt op Driehuis Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals Radio Zeemeisters, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals Radio Zeemeisters, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. dan 6 tahun. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook die Maas Radio meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die Maas Radio meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. dalam tahun. En de spelers jullie bedankt. Ook die Maas Radio's en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de afkwartet en de spelers die hier bedankt op Driehuis Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter afkwartet en de spelers die hier bedankt op Driehuis Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Maus Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die Maus Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. pada dalam tahun. En de spelers jullie bedankt. Ook die Maasregio meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de afkorting en de spelers die hier bedankt op Driehuis Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter afkorting en de spelers die hier bedankt op Driehuis Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Optimaal Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Optimaal Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbeider en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die Maasregio's meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitrage en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de afspraak en de spelers die hier bedankt. Op Driehuis Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitrator en de spelers die hier bedankt. Op Driehuis Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers die jullie bedankt. Ook die Maasregio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers die jullie bedankt. Ook die Maasregio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Op Liemans Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Op Liemans Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitrageparket en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Op Dimas Radio Oceanitis. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Op Dimas Radio Oceanitis. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Graaf Kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die Maas Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Army Graaf Kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die Maas Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Omni Mars Radio Oasis. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Omni Mars Radio Oasis. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. tahun. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die Maasregio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan jullie jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Graaf Kwartet en de spelers die hier bedankt op Driehuis Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal Kwartet en de spelers die hier bedankt op Driehuis Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals, Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals, Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Omnibus Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Omnibus Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Radio Oceanitis. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Op Liemans Radio Oceanitis. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. tahu. Arbitral kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die Maas Radio en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de spelers die het hebben gedaan op die Maas Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers die het hebben gedaan op die Maas Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. spelers die jullie bedankt. Ook Nieuwbouw Radio Herijsers. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers die jullie bedankt. Ook Nieuwbouw Radio Herijsers. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitrage en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan de meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Graaf Kwartet en de spelers die jullie bedankt. Ook Nienhuis Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal Kwartet en de spelers die jullie bedankt. Ook Nienhuis Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Op Dimas Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Op Dimas Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de Aalstkwartet en de spelers die jullie bedankt. Op Driehuis Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Aalstkwartet en de spelers die jullie bedankt. Op Driehuis Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Op Liemans Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Op Liemans Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Op Liemans Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Op Liemans Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Opnieuw, dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Op Driehuis Radio Heemijsters. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Op Driehuis Radio Heemijsters. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die Maasregio meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. dan dalam tahu. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die Maus Radio en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. 11 tahun. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die Maas Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Graaf Kwartet en de spelers jullie bedankt. Op Driehuis Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal Kwartet en de spelers jullie bedankt. Op Driehuis Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Nogmaals, Radio Overijssels, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals, Radio Overijssels, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Omroep Mars Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers jullie bedankt. Omroep Mars Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers willen jullie bedanken. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. 11 tahun. Arbitra Kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die Maas Radio en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de afkorting en de spelers natuurlijk bedankt. Op Nienhuis Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter afkorting en de spelers natuurlijk bedankt. Op Nienhuis Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Allah tahu. Arbitra kwartet en de spelers die hier bedankt. Op Liemans Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de Haalkwartet en de spelers die jullie bedankt. Op Driehuis Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Haalkwartet en de spelers die jullie bedankt. Op Driehuis Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers die jullie bedankt. Ook die Maasregio meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.